Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani abusheng zidoshana ezidoshikazi zikanonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyo nix ngaphandle kwakho. Guys, yeah, today I'm in the mood, ne? Background is the same because I'm outside. My ring light iphelile, guys, and so I'm depending on the light leya ngaphandle, natural light. This video, this one less specify. I hope ingazina controversy. Oh guys, I don't like trending for wrong reasons. I'm hoping but I will be able to unpack le nto ndizanayo ngendlela engenza uchuku andikho phezu kochuku, but I feel like we can learn something, all of us, from this le nto ndizanayo. You understand, guys? The video, I was made curious by I watched a clip, not a clip, yeah, reality show what's his name, Mushe Ndiki. And by the way, you must know, Disemakhaya, guys, don't worry about the chickens and the goats and the sheep making noise. Diselali nekhaya. I like Mushe Ndiki. I admire him. I admire his tenacity, his creativity. He's a smart young man. Yeah, I really do. And I'm not tackling this topic because I want to shame him or anything, but I just feel in Doba what he's coming with. You understand? We're living in modern times, and here's a young man trying to find a way, you understand, to make life work in this during this modern time. One, we all know Mushe Ndiki is gay, a homosexual, basically, openly so. Mushe Ndiki, I think, is someone that is raised, you know, he comes from a loving family, the way endibona ngakhona mna. You understand? So he's raised well, and I think he would like to have an experience, gay as he is, you understand, to be able to raise human beings naye, you understand, the way he was raised, or even better than how he was raised yena, you understand. I think his mother did a very good job in raising him, and I feel in Doba he feels he has something to give to the world, you understand. So when I heard of you know, he is thinking of finding a surrogate, you understand, to carry his child because he is gay, and being gay means he does not see himself being intimate with a female in order to reproduce. You understand? But it does not mean ukuba akanqwenela ukuba nabantwana. So, you know, in the Western world, there's a way, and surrogacy is that way. Ayikho ke apha in, you know, African spirituality or African indigenous way of living. Most of us are still living indigenously in terms of our beliefs. Most of us, I don't think will, like, for example, someone that can't bear children, like a female that can't bear children, I think bambalwa abangaconsiderisha, you know, giving that responsibility yokuthwala umntwana wakhe to another woman. It's because of how we are raised, you know, how, you know, like the norms, man, societal norms that we are used to, you understand. As a result, ezinye izinto asikacingi that far. Now, someone like Mushe has, you know, thought about it, and I thought I would stitch the video where Len from Tetangai, but I can't find it now. TikTok, I don't know like what happened to it. I've been trying to search and didn't man. Fine, abantwana bakhona
benzekile perfectly. He found a surrogate. They had agreements. Bazalwa abantwana, they are perfectly healthy. It's twins abahle. Now, Nancy Mbogham, Umushe is African. And ubawela ukwenza ebantwaneni bakhe what was done to him. Unqwenela ukunika abantwana bakhe amasiko, you understand? Into ezifana nembeleko, I'm sure, you understand? Or unqwenela abantwana babe ngabakhe, you understand? Ngokupheleleyo, you understand? Ngokwesintu ke sinezinto esizaziyo. Umzekelo, umuntu obethwele abantwana bakaMushe is married. She's a married woman. Andiyazi babafikelele njani ezinye izinto mhlawumbi khange bazicinge before. Now kufikelela ixesha loba okay, ukuze aba bantwana ngokwe-adoption and tontoni, surrogate, I think surrogacy rules, i-contract is signed, everything, ithi legally abantwana ngabakaMushe. But I think yena ufuna na spiritually abantwana ibe ngabakhe okanye ibe ngabakokwabo. But now i-challenge lapha kaloku lo sise bethwele abantwana, sithi thina kwantu abantwana babangwa sisibeleko more than i-DNA. Umzekelo, one, we do not know i-DNA yomama wabantwana because surrogacy rules or whatever, xa uyothenga amaqanda phaa kulaa ndawo athengiswa kuyo awunikwa igama le-owner yamaqanda. You don't know who they are. All we'll know is that they are tall, they Indian, you understand, they are light in complexion, whatever. That's all. So i-DNA nesiduko awusazi salamntu, uyayiva ke ngoku. Now of course banayo yakho i-DNA because it's your sperm, you understand. But ke ngoku sithi isintu okanye mandithi isiXhosa, umntwana ubangwa sisibeleko ngaphezu kwesende, meaning ke ngoku isende likaMushe, uyayiva, alinabango kwabantwana ngokwesintu ngoba akamtshatanga laa mfazi bemthwelele abantwana. Laa mfazi nomyeni wakhe, laa mfazi wakhutshwa kokwabo kwathiwa ambokwandisa umzi wasemathileni. Kwakhutshwa inkomo, kwaphalazwa igazi ekhululwa kokwabo, kwaphalazwa igazi esamkelwa kulaa mzi, evuma into yoba ndizokwakha isizwe samathile. Kodwa ke ngoku kwa esi sibeleko sasilotyolwe ngamathile, nasi sisetyenzisiwe ukuyothini, ukufukama abantwana besende lakuloMushe. Now uthi umyeni walo nkosikazi balobole abantwana, uyayiva ke ngoku. Hey, bethunana, ndibona i-complication mna kuyo yonke le nto. Lobola abantwana, uyayiva ke ngoku. So that then bezoba ngabasemathileni. Guys, ndifuna siyincokole mani le nto, like izawuthini ke ngoku, isiduko sithini xa kunjena. I'm still thinking about it. Nam andikabi na-solution. I want us to talk about it nje openly, not ngendlela egxekayo. This is not meant to bash uMushe and, you know, his means of having children. No, not by any chance. In fact, mna, I am very happy for him, and I think mhlambi nabanye, but I'm just thinking into yoba ingaske sikwazi uadvisa into yoba okay ke ngoku naba bantwana ngabaphi abantwana, isiko elizawunikwa abantwana lelaphi, and ukuze ingabachukumisi ngokomoya le nto kufuneka kwenziwe njani. Itsho nje qha into yam. Guys, ningandibethi mna natata, yayiva ke ngoku, bendizise nje umxholo, beka induku ebandla, masincokoleni ke bethunana. Camagwini, thokozani. Till the next one.